Joto no phai kaham, akhe tini ni bo video le aini opinion swngnai ni choungmo man rao joto bai share khe ni mchum sei. Bo chini Bru ni singrao Raikchak Raiksom ni kaya brao ni statue no ADC ni Khumulwng wo install khe yagmo no tui ye. Khe skang wo bari khe tini khakchang ye ma tong ou ADC government bai khe bodei khe haba la yagmo chini Bru ni singrao Raikchak Raiksom ni kaya statue no bo Khumulwng wo install khe yagmo no tui ye. Khakchangmo thaoh ya, tini bari bakha ni khe pho no ma tong ou. Tini lai thanngnai bosi klauma bosi rao wo pho no keha pho bodei khe chini Bru ni singrao Raikchak Raiksom no brom ri ye brao ni kaya brao ni statue no bodei khe snam ye brao no asuh brom ri yagmo nuh ya khou. Arphuh no taklai yo ADC government bai khe bodei khe haba la yagmo rao no nuh ye bari khe khakchang ye tini bakha ni khe pho no ma tong ou. Ang pho no keha Bru ongmo dei. Arphuh no bo khakchangmo souhplung ong ya are hing ye tini ma hingphi ou. Mani baoh panda wo hing khe bo Raikchak Raiksom chini Bru ni singrao are hing ye taoh chung tini si ye tong ou. Brao ni bo statue brao ni kaya snam ye install khe yagmo, aboro no nai khe aboro nching yo tini brao no Bru ni singrao are hing ye sning maimo, abo mara krungha wo pho no nuh ya ong ye tong ou. Brao ni mmung se yagmo nching yo pho no tini nai di, akhe tre krungha wo pho no tini brao ni abo kaya abo statue no nai ye chini Bru ni singrao are hing ye si maimo, sning maimo mara nuh ya ongmo ni baoh panda wo khakchang ou, are khe tini bakhan pho no ong ye ma tongphi ou, arphuh no khakchangmo bai bakhan souhplung ong ya dei khe ma tongphi ou. Tini khakchang pho no tini khakchangma bthai nou, aboro wo tini bo install khe yagmo ceremony wo tini bari khe bsa, akhe bsuh khe ongpai ye tongnai rao ni khakchangmo pho no tini bthai ma tong ou. Khe boro wo taoh sisa chung tini choung ye nai hing khe, tini chung se si ou, chini Bru ni singrao sei bo Raikchak Raiksom le are hing ye. Khe arphuh no tini yo chung bakhan ong ye tong ou taoh wo, abo chung bakhan ongmo dei, tre bosi 100 akhe bosi 200 yakgu wo chini Bru ni chraiha rao abo Raikchak Raiksom ni kaya akhe statue no nai ye bakhan ongmai nai ya. Brao tini sningmai nai ya, bo le chini Bru ni singrao rao ni kaya, singrao rao ni statue se are hing ye brao simai nai ya. Khe abo ni baoh panda wo tini bo khakchangmo bai bakhan ongmo ma souhplung ong ya, bodei khe tini ma tongphi ou. Bodei khe ong ye tongmo ni bsero tini boro wo tma brekhe solution tongphi, bodei khe tini choung hoih ye nai khe, boro wo mmung soi yagmo rao no chung nuh ou. Boro wo chini Kaubru bai khe mmung soi yagmo nuh ya, chini Kaubru ni bsing yo pho se chung buktuima base no nai ye, bodei khe se bo Raikchak Raiksom ni spelling le ong ni nang ou are hing chung tini hingmai ya. Gbangma zaga wo gbangma brouh juda juda khe tini soi ou. Bo Raikchak soi thing yo ada khebu U no use khe ye Raikchak soi ou, ada khebu O no use khe ye Raikchak soi ou, ada khebu O no pho use khe ya, U no pho use khe ya khe Raikchak soi ou. Khe buktuima so le tini correct spelling ong nai. Abo no tui ye pho no chini bsing yo pho no tini thir kroi khe onglai ye tong ou. Arphuh no tini choung ye nai khe, tini chini kau bai khe soimaimo, akhe chini kau bai khe tini bo chini Bru ni singrao ni mmung rao no soimai khe le chini baoh panda wo bari khe kaham. Tini arphuh no tini chini Bru ni singrao rao se are hing ye sningmaimo mungha ya khe mungha mara bo Raikchak Raiksom ni statue wo tini tong ni nang khna are hing ye tini ma choung ou. Abo dei hing khe se tini bosi 100 yakgu pho no ongthou, bosi 200 yakgu pho no ongthou, je brouh pho no nai khe bo le Bru ni singrao sei are hing ye tini sningmaimo, akhe chini Bru rao abo no nuh ye tini abo no yaksi sui ye chung bakhan ongmai na dei are hing ye tini ma choung ou. Khe bo chini Bru ni singrao Raikchak Raiksom brao tini chini Tripura hatheh ni raja bo Doino Manikya ni saoh wo brao bari khe ye tini raja ni senapoti ong ye bo chini Tripura hatheh ni tini ha aroi no tre war ri nang ha, akhe brao chini Tripura hatheh ni bo raja Doino Manikya ni tini saoh wo chini Tripura hatheh ni raja ni ha no drao ri ye brao laruh ou. Khe abo brao ni tini simo akhe brao ni phaingnang singnangmo ma abo chini baoh panda wo tini bari bakhan ongma bthai sei. Khe bo chini Tripura hatheh wo taoh wo bo chini Bru ni singrao Raikchak Raiksom no asuh brom ri yagmo kha bai choung khe bari khe tini khakchang song ha nou. Bo chini Bru ni singrao Raikchak Raiksom, bo brao ni statue, bo brao ni statue taoh wo tini snam ye toing yagmo, bo zaga wo tini phathar ni brouh rao pho no phai ye naiphai nai. Khe brao pho no tini nai ye, nuh ye srai khe mchimaimo dei ong khe chung khakchangmo taoh se khakchangmo saohkplung ong nai are hing ye ma choung ou. Khe taoh wo pho no bo jora tong khna are hing ye ma choung ou, bo no chung snammaimo se ong khna are hing ye tini ma choung ou, tini solution phai nai ong khe. Bo chini Bru ni gbangma NGO tongnai rao, chung tini khorang tuisa ni nang khna are hing ye ma choung ou, bo no taoh sisa tini snam mani baoh panda wo. Bo chini Bru ni singrao raichaoh raiksom ni statue tongmo zaga wo tini short description bai pho no tini bo rao le Bru ni singrao rao sei are hing ye tini sningmaimo khe ye khe mani baoh panda wo chung tini lekha soi ye pho no chung chini Bru ni organization gbangma tongnai rao chung joto kau baha lam baha khe ye chung bo no tini tuisa ni nang khna are hing ye ma choung ou, khorang tuisalai na, akhe se chini Bru ni sning yagmo ma, akhe chini Bru ni singrao sei are hing ye sningmaimo khe ye bo no tre ha snam mani baoh panda wo. Taoh wo YBA rao brekhe khorang tuisa ye tong, abo dei khe joto NGO, chini Bru ni gbangma NGO tongnai rao, brao pho no khorang tuisa khe chung joto kau baha khe bo samung no khe mai nai are hing ye ma choung ou, akhe bo samung le chini baoh panda wo nangmo se ong khna are hing pho no tini ma choung ou. Tini yo chini Bru ni, tini chini Bru ni bsa ha chung tini bo chini raja, chini Tripura hathái ni raja ni saoh wo chini Bru bsa ha nangkhruh sing ye tong, abo ma chini taoh wo bo keha history bo snam ye tongmo. Boro wo chini Bru ni hing si yag ya hing ye thanng khe, chini history no tini skmoih yagmo dei khe pho no tini klái ye thanng nai, abo ni baoh panda wo. Khe boro wo tini saphimo gbangma brouh bo, bodei khe tini saphi nai pho no tong ou. Tini yo bo chini Bru ni singrao raichaoh raiksom ni statue snam ri yagmo wo chouh se chung abo bai pho se tini khakchang ye tong nai sei. Lai thanngnai gbangma bosi rao wo keha pho no bodei khe snam nang ya, keha no chini bo Bru ni singrao raichaoh raiksom no asuh brom ri nang ya. Abo ni baoh panda wo are hing sanai pho no tong ou. Arphuh no tini chung hoih ye nai khe chini history no tini blur khe tong yagmo dei khe se tini klái ye tong ou. Taoh wo bo chini Bru ni singrao raichaoh raiksom ni statue snam ye tong yagmo wo chini Bru ni singrao sei are hing chung sningmaimo kroi ongmo ni baoh panda wo. Khe tini yo chung tre tre rao no pho no nai ye nai di, chini India haktor ni freedom fighters rao ni mmung rao no chung yaksi sui ye samai ou. Chini Indian ni tini bo freedom fighters rao, Mahatma Gandhi hing di, Netaji Subhash Chandra Bose hing di, brao ni mmung le English bai pho no soi di, Bangla bai pho no soi di, brao ni mmung le same se tong ou. Khe tma ni baoh panda wo taoh bo raichaoh raiksom ni mmung le Raikuchak are khe Raikosom ong ye phi ye thanng phi. Abo no tini yo chung hoih ye nai nang ou. Bodei khe yagmo ba, tini history yo chini Bru ni tini samung, chini Bru ni samung rao no skmoih ye tong yagmo de klái no, bo pho no tini khaha choung naima tong ou. Mani hing khe, tini yo chini Bru ni singrao raichaoh raiksom hing ye taoh chung tini si ye tongmaimo dei, tini taoh bo chini Bru ni singrao raichaoh raiksom ni taoh bo kaya snam yagmo, statue snam yagmo, boro wo brao le Bru ni singrao sei are hing ye sning yagmo kroi ong ye thanng khe, chini Bru ni history no tini skmoih ye tong yagmo dei se klái ye tong ou, ba klái ye thanng nai khnang tre bosi rzaha, khnang tre bosi rzangnoi yakgu wo le brao no Bru ni hing ye tini sning yagmai ya ong ye thanng nai. Boro soi yagmo kauthai rao no chung tini nai ye nai khe, abo ni deing yo se joto brouh tini nuhphai khe, tre bosi rzaha, bosi rzangnoi yakgu wo le brao no tini Tripuri community bai khe se connect khe nai yag ye thanng nai. Abo ni baoh panda wo aini choungmo dei khe ong khe le, bo chini Bru ni singrao raichaoh raiksom ni statue ni short description wo, boro wo brao le Bru ni singrao sei are hing ye sningmaimo bthaima je mungha mara tini khe ni nang ou, abo ni deing ong khe se bo chung chini Bru ni singrao ni tini kaya snam ye taoh wo install khe yagmo, statue snam yagmo, bo no tui ye chung khakchangmo, khakchangmo souhplung nai are hing ye ma choung ou. Akhe bo no chung tre saphi ya mani chini NGO rao bo no tui ye chung tini khorang tuisa ni nang ou, chung tini yak souh ni nang ou. Abo dei khe taoh wo bo statue no chung snam ye tuisalai na are hing ye joto no palma sai mi sei, bo joto no aini choungmung sei, keha no hamya saphi ye tong ya, keha no tini hamya chaya saphi le tong ya, bo le aini choungmung ma no nrao joto bai share khe mi sei.